Ajing nisim 15, kum 2025 nikho in jong nilhah thusoh ana ngaikhom kit u hitin, thusoh ho ipat masang uvin khatvei setting ho hi phatecha in hin kibol to ta ding kati na, kiti na hile. Setting ho hi kibol to lou a le hin aboi nom jeh in. Join kahin ti. Join kahin thah bol kit hin na. Jou a chu, hoi be lou hi in, idan chu network hi hoi thim lou hiche jeh a chu, ile thusoh ho isei masang in thil ho jouse setting hoisel in kithah bol u hitin, ma jouse phatecha in. Ka on ja theina uvam nam mite ho. Masapen in microphone hi test kabol masapen u hitin, test kibol lou a le hin sopi u le nao khat le ni in ka o hi phatecha in naja thei ji pouvin, hiche jeh a chu microphone test in bol masang kating. Ka o kicheh a le, nisei uvin lang akicheh nai. Ban le akiha ja thei hi a jong le, akiha ja thei poi, tin comment a nahin sei thei u ahi. Jou phat teng le, akimbalai a, thil ho set kibol ji hi ahah ji in na, hiche jeh a chu, ipi na hile, live in join nam mite ho jouse, nabonchauvin, Nampi Media in, nabonchauvin, kangailutna le kajana salam, chukit teng le, vaigei lheh jong, vaigei tah in wish hin bol jong leng, neina hethem uvin lang, chuin, ka on ja theina uvam. Akija thei a jong le, akija thei e. Akija thei hi a jong le, akija thei poi, tin comment in hin sei uvo, nam mipite ho. Aban le, thusoh ho ipat masang uvin, tu le tu a ka live join hin bol a ingailu a, nam mipite ho in, najaona group min share nabol uvin lang. Ipi jeh a hi share bol in kiti ji ham ti a le hin, nam mipite in het dinga thu poimo mo ho hi live a hung kisei ji ahi in, tulai hi kaboi jap jeh a hi jingkal thusoh, aban teng le nilhah thusoh ho hi phatecha ka update thei ji lou ahi in, hiche a chu neina hethem uvin lang, hiche a chu jingkal a thusoh ho update ding ho hi nilhah phat teng le live a hi atamjo hi kahin sei ji ahi in, ka subscriber ho ahi in chule ka YouTube family ho in neina hethem uvin. Tulai tah hi boina tampi kanei ahi in, hiche boina kanei ho hi ahung kichai phat teng le, jingkal nilhah a hi phatecha a thusoh ho hi kahin update jing ding ahi, kahin update pan ding tai ti chu hetsahna kahin nei ahi in, seingam akicheh nai, inge kipa um e kicheh le tuin. Tuni lhah hi, muntina um, kangailut kanam mipite ho jouse nabonchauvin, kangailutna le kajana salam kahin bol in ahi. Nampi Media nilhah thusoh hin ngai, ingailu a Kuki chate ho jouse Kolning lia um, nabonchauvin kahin lemcheh uvin chukit le nilhah pha. Tuni kho a nilhah thusoh ina seikhom diu chule kihoulimna chomcha ina neikhom ding uva topic. Tuni lhah hi topic khat bou hin kihoulimna ina nei diu ahi in, hiche chu ahi a le hin, Kuki Inpi Karnataka in jong KIA in jong imelmateu Meitei narco terrorist ho in attack Kuki chate kum 2023 a kichepna changa ina nei u. Chule nam mipi mitlhi lonna, nunao chapang mitlhi lonna, minu mipa mitlhi lonna hephalou a, Thadou Inpi, Thadou het, Thadou lamkai mi 17 Meitei CSO ho toh peace thu a chamna gasei ho thu a hi tuni lhah phatna houlimna phat chomcha ina ngai diu ahi e. Ka channel a hung lut thah ho in subscribe bol nailou ho in subscribe nahin bol uvin lang, chule like, share, comment nahin bolpeh uvin. Chu hi Nampi Media natosot nau khat jong ahi in. Ipi jeh a hi subscribe bol uvin kiti ham tile, Ka channel a gamsung thusoh hihen lang nam mipite in het dinga poimo ho hi ka channel a kahin upload phat teng le hin, amasapen a notification bell icon a hi namu jing thei diu ahin, chule namu jing theina diuvin notification bell icon jong chu on in hin koipeh uvin. Tuni lha ikihoulimna diu chu hile injo ang kahin sei tan, point khat bou hung hi ding ahi. Point khatna chu, point khat bou hung hi ding ahin, thusoh ho isei chai phat teng le hin, tuni lha, lhajing nisim 15, Independence Day nikho, Nampi Media Live Channel hin ve jouse in jong lunggel khat le khat sharing kibol to ding, chule nam mipite hin eiho Kuki chate tu dinmun a hi ipi ti kium le phadam, mabana ipi ti um le phadam, chule ingailu a ka live join hin bol a nam mipite hon Nampi Media thudoh nom nanei u jongle thusoh seichai lang phat teng le hin thu nahin doh thei u ahi e. Hichu thusoh a, thusoh kahin sei masanga nam mipite het dinga thuphon kahin nei masat ahin, akimlai a thudoh ho nahin nei ji phat teng le hin reply kahin bol thei ji pon. Thusoh khat chu ga kinga a comment hin bol, Nampi Media tosot sopi u le nao ho in comment hin bol ho hi apat pana ga reply jeng ding chu ahahsa diu in, ipi ham itile thusoh kisei hi jeh chun na. Tuin thusoh in, thusoh chu nasei pan pat, nasei pei pei jeng tau hitin. Lhajing nisim 15, kum 2025 nilhah thusoh. Achesa lhajing nisim 6, kum 2025 nikho a imelmateu Meitei ho toh Imphal tolpi a Kuki Inpi hetpehna bei chukit teng le Kuki nampi hetpehna bei a gakalsong Thadou lamkai mi 17 chungin jong district chom chom a Inpi ho in jong amaho chungthu ahin, chule adang dang jong ijakai in jong ahin sei tauvin. Chukit teng le hitoh kilhon a chun pohnatna jal le nam ngailutna jal in lhajing nisim 14, kum 2025 nikho in jong Kuki Inpi Karnataka KIA in jong amaho chungin alungcham kim lou nau le imelmateu Meitei ho toh gache uva table khat a tou bom u, chukit teng le peace a dinga amaho kikah a peace a dinga chamna thu agasei u toh kilhon a chun phamo asah nau le Kuki Inpi atosot nau press release khat ahin bol uvin, hiche press release ahin bolna a Kuki Inpi Karnataka in ana seina chu hi a le hin, imelmateu Meitei ho toh, igalmi ho toh Kuki chate jan khat a thachai ding, chule Kuki chate hi foreigner mi ahin, amaho hi refugee ahin, Manipur a hung, amaho hi illegal a hung um ahi, amaho hi Manipur mi ahipoi, tia central government henga nasatah a memorandum jong ana pelut uvin, amaho MLA minister ho in hitoh kilhon a chun N Biren Singh in ama makaina le amaho Pathen tobanga agel u Sanajaoba kitipa in ama teni ho, amaho minister ho lamkaina a Kuki chate tha ding mat dinga eihin got u. Hitoh kilhon a chun eiho Kuki chate ho kichepna changa anei u, hiche ho ban ipi ham kiti nalai a, amaho in gache uva Kuki Inpi hetpehna bei le Kuki nampi hetpehna bei a amaho agakalsong nau toh kilhon a hin Karnataka Kuki Inpi in jong demna sangtah ahin nei jin ahi. Karnataka Kuki Inpi in aseina a chu ahi a le hin, Bangalore muna um Thadou lamkai mi thum jong lhajing nisim 6, kum 2025 nikho a chun mi thum jong agajauvin, amaho thum hi Kuki Inpi Karnataka in kingaidam lou ding ahi, chukit teng le amaho in nam mipite henga ngaidam akithum ding, chukeu chu hilou a Kuki Inpi Karnataka in jong hetpehna kanei pouve tin nam mipite het dingin thuphon ahin nei uvin ahi. Chule hiche a gakalsong ho chu ahi a le hin, akhatna chu hi a le Mangminlal ahin, aumna mun chu hi a le KMC, Kaumpi District, Kukiland ahi. Ani channa a chu ahi a le Mangchungnung, ama hi Koite, Lamka District, Kukiland a um ahin, athum channa chu hi a le Manggou, K Lhangnom, KPI, Kangpokpi District a um ahi. Amaho thum hi chule chu a Bangalore muna um ahin, Bangalore Inpi hetpina bei le Bangalore a um Kuki chate hetpina bei a amaho in lhajing nisim 6 kum 2025 nikho a chu imelmateu Meitei narco terrorist lamkai ho toh hin gakimuto uva talks aganei u ahi tin Kuki Inpi Karnataka in nasatah in demna ana nei uvin ahi. Hitoh kilhon a chun Kuki Inpi Karnataka in asei be kitna chu hi a le, amaho thum hin Karnataka sunga hi boina hihen lang thi ni da ni kipa ni hijongle amaho chunga hi Kuki chaten koimacha in pan alah thei lou ding ahi tin jong Karnataka a um Kuki chate henga chun Kuki Inpi Karnataka in hetsahna le thuphon ahin nei jin ahi. Hitia lamkai hon thuphon ahin nei u hi konkhat sopi u le nao, konkhat jong lungphamo ahilou a le alunghang jong hi in aum mei thei joh ahi. Ipi jeh a hi nam lamkai hon, chule mopohna nei hon hitia hi press release ahin bol u, chukit teng le nam mipite het dinga thuphon ahin nei u ham ti le hin, amaho mi 17 aga kalson u chu Kukiland gamsunga koimacha hi alungdam koima akium lou. Chukit teng le nam lamkai ho ahin, chule adang dang ho jong koimacha hi alungdam lou, chule amaho thilbol ho hi Kuki Inpi hetpina bei, chule Kuki chate ho toh kihoutohna bei, lamkai ho, CSO ho toh, adang dang ho toh kihoutohna bei a, amaho private a hitia chu gakalsong u ahi jeh a chu nasatah a Kuki nam hi melmateu Meitei ho anga hi agajoh doh u tabang khat ahi jeh a chu muntina um Kuki chate ho ahin, chule Kuki Inpi hon jong nasatah in pohnatna anei uvin, apohnatnau chu vetsahna a press release ho ahin, chukit teng le thuphon ahin nei jiu ahi. Kukiland gamsunga um Kuki chate minu, mipa, chule khangdong tampi in jong ina gelkhel mei thei u ahi. Hiche ho hi gelkhel pou hite ti chu nam mipite henga hetsahna le temna kahin nei kit ahi. A point ni channa chu hi a le, tuni jong Kukiland gamsunga Independence Day phatecha in lolhing tah in ache lha jing thei in imacha boina ahilou a le imelmateu a kona suboi thei imacha aum lou jeh in jong Pathen ana thangvah cheh u hite ti chu nam mipite henga thuphon hung kinei kit ahi. Nilhah thusoh tunia dingin hichan hin kichai tai. Nilhah thusoh hin ngaiya nam mite ho jouse nabonchauvin kangailutna le kajana salam kahin pen ahi. Nilhah thusoh chomcha in aphon u chu hichan hin kichai tan, tua hin nam mite ho henga kahin, nahon jong seiyuvin lang nalunggel u. Kuki Inpi Karnataka in imelmateu Meitei lamkai ho toh chamna thu agasei uva amahon press release ahin bol u hi ipi ti nagel uvam, pha nasah uvam ahilou a le, chukit teng le Karnataka sunga um Kuki chate in amaho chunga hi boina ahilou a le nop ni dan ni atoh a jong le koimacha in avet lou ding tia thuphon ahin nei ho hi, Kukiland gamsunga um keu hilou, nampi media in live hin bol, calling lia um nam mite in join hin bol jouse in ipi lunggel nanei uvem ti chu nalunggel u neokhat hin seiyuvin, banting le kihoulimna phat chomkhat ni ana nei khom kit u hite. Tuhin comment ho hi hin sim pan ing kating. Nemnu Zo. Naha pan val e, Mangneo, pachat na um mong mong e. Thusei jong na them ji e, hung machal jing in. Kipa um e na sopi. Khat le khat hitia hi i kitosot to uva, khat le khat hitia hi i kisupport to uva le hin, keiho YouTubers ti chu private journalist ho in jong, ka thilbol u hi seidam interest ka nei jiuvin ahinla, ka la a, khat le ni in, sopi u le nao khat le ni in, comment hoilou, ahilou a le ipi ham demna thu ho na hin sei ji phat teng u le hin, i lunga i gel, thil kigel jouse hi abona hi mangchai gam ji ahi na. Kipa um lheh jeng e, sopi Nemnu Zo, pachatna nei hin pe chu, kin jong nang ka hin pacha e. Zotui Thangvai. Letminlun. Na message kisim man nailou a sopi, namo delete jeng in ipi nasei nom ham, kiphatlam hih uvin na, kiphatlam hih uvin nahon jong ipi doh nom nei nei, ipi doh nom nei nei uvam, chukit teng le Thadou Inpi mi 17 ga kalsong ho chungthu a Assam langa um, Assam Kuki Inpi in amaho chunga athusei toh, chukit teng le eiho lamkai ho Karnataka a Kuki Inpi ho in press release ahin bolna chunga hi nalunggel u ipi ham? Ipi ti hi kivaipoh le phadem? Chule ipi ti hi Kuki nampi hi, ipi ti hi kium len eiho Kuki society sunga hi mi nung mi ma iphah jou dou ham ti hi adehset a youth ho in tuni lha phat a hi comment hin bol uvin. Lunggel u hi seikhom u hite. Na, nalunggel u hin sei uvin na, ipi ti hi kivaipoh le phadem? Chule VV ho, village volunteer ho ipi ti tosot dou ham, chukit teng le nam sepai ho ipi ti tosot dou ham, nam lamkai ho hi ipi ti hi pan la le nadei uvam, ideisah uvam ti hi, nalunggel, lunggel nanei pau hi share hin bol uvin. Aban teng le ken jong kahet kham kham a nam mipite het dinga thuphon kahin nei ding ahin na, ahinla phung le chang thu ho vang hi seilou ding, chule lamkai demna thu point li tabang kahin sei ding ahin na, point bol lou ding, aban teng le seilou ding, point ho kahin sei ding ahin, akhatna chu hi ale, nam lamkai ho demna thu seilou ding. A point ni channa chu hi ale hin, phung le chang thu seilou ding. A point thum channa chu hi kit a le chun eiho kitomona thei thu seilou ding. A point li channa chu hi ale, comment hoilou bol lou ding. Chang li bou hi tuni lha hi ana bol pou hitin. Itiham khat phat teng le ken jong free tah a thu nahin sei theina dou, ken jong live kahin bol. Hiche nikho phat teng le ko any nanop nop nasei thei u. Aban teng le ken jong donbutna kahin pe ding ahin na. Pathen in pha asah le hiche nikho jong chu hung um ding ahi e. Seilen. Sir pa, Lamjathang khu nang lunggel a Sir pa, Lamjathang khu nang lunggel a ikilo lheh nati em, ikilo le nati em, nati na dan chu na. Abin thah sim kit in ting, Seilen, Sir pa, Lamjathang khu nang lunggel a ikilo le nati em. Ipi kilo le kiti da ham u na. Example khat ken ga pe lang. Mihem achi achi. Aban teng le chingna sa sa a kingol sa khat aum e. Ani channa chu hile angol mong mong aum e. Chingna sa sa kingol sa ho khu alou bei ahi. Alou um bei a bei hi na, alou um lou ahi. Ahinla angol thengsat ho khu imacha helou mong mong ho khu hilou vang asem ji aum e. Doctor a ga pui thei ham, light current short bol thei a, aban teng le ipi ham chihsah thei ham khat aum in na. Ahin hitabang kiti le chun angaima dou ahin, lamkai ching tah le Kuki nampi a dinga kineppi um tah le kisonpi um tah khat ahin, ahinla atohdoh, athamdoh ho hi ivet na le hin, eiho douna ngan changa hi na atoh ahi. Injo a example kahin pe chu ahi jeng e na, sopi Seilen, nangin thudoh nahin keima lunggel chu chu ahi in na. Letminlun, abolkhel ngaidam uvo. Hinge bolkhel chu kingaidam hi, akingaidam jeh a, Kuki pumpi in kingaidam ahin, ahinla eiho Kuki chate hin dan inei ve. Hiche dan dungjuia chu ngaidam khat aumin, ngaidam thei thil khat aumin, aban teng le ngaidam theilou thil hi option tampi um ahi. Kuki nampi in akiponatna pen le mi jouse alungsouna pen chu hila adang imacha ahipoi. I ati le Meitei ho toh ga kimuto a, table khat na tou khom uva, aban le Meitei ho in jong amaho pon asilpi kit nalai hi. Hiche jong chu ale lang khat in, sai lang khat in koi tau te. Kuki kahipoi ati uva le chun, ipi dinga chu Kuki von, ipi dinga kivon u ham? Na, ipi dinga chu eiho nam pon chu akivon u ham, amaho pon akivon thei u hi na. Em, Thu hi ha sei da u tin, thu hi kiha sei le, ijo phat teng le, seikhel, seival tampi hung um thei ahi na. Ti chu hi na, sopi. Akingaidam mai hitai, Kuki nampi in, mihem chun, khatvei suhkhel. Bible a jong kisei hi. Bible a Matthew sung khu i vetna le khun ajon pat tah kimandoh nu jong chu min sunga seli ding agot ahi. Ahinla Jesu Christa in ipi asei em? Kachonse poi ti, ahilou le thilse kabol poi ti nalah uva na um uva le hin, hiche numeinu hi songin set vin, set lin kiti thupeh anei ahi na. Ahivanga chu koimacha in ase ngam lou hi. Ipi jeh ham tile a perfect koimacha um lou hi. Tuni kho a jong Thadou lamkai ho in jong amaho ka u na mana kasei hipon na, nam thu kasei jong ahipoi. Phadaham tia amaho ga kalsong u ahi, ahinla. Asom bele lang khat na amaho lunggel toh kitoh lou khat thil khat chu ahung, thil ahung phat na chun amaho in jong, ipi ham, athilbol hi dei jong kidei pouvin tin na, keima lunggel dan dei jong kidei, amaho hi dei jong kidei naisai pouvin te ti chu kahin seidoh nom hi na sopi, nangma in comment nahin bol chu, lai chu, reply kahin bol hi na. Message hi, nasei chu kin jong dih kasa e. Hinge, ipi ham tile, chitai lou chu pai um lou hi. Tu le tu dinmun a dinga hi. Chitai lou chu eiho a dinga chu upai um lou ei tina sopi. Adang hon ipi doh nom, ipi nanei uvam, nin doh thei u hi na, ipi amaho chungchang a hi, ipi thu hi, ipi tile nati uvam, nam mipite hon, chule hoilai lai mun a pat a, Nampi Media Live hi join nahin bol u ham, comment nahin bol phat teng u jongle, location jong kasun tha pei pei ji uvo, nam mipite ho. Kin jong kahet nom in, Nampi Media Channel hi hoilai hoilai a pat a hi, min avet ji ham, chule, ingailu a, kanam mipite ho, mi ijat um ham ti ho jong hi neokhat in jong, i subscriber aban teng le YouTube family ho hi neokhat seidaham, kihe nom ahin na. Ahahsa ji in, mi tampi in, tekah thu a chun, bazar tabang khat iche phat ahilou le, hoilai khat iche phat teng le khun, ahin sei jiuvin, kei nei het lou tam o, Sir Mangneo, kei, na subscriber ho kahi e, comment jong kahin ha bol ji e, ti ho khu, hiam, mi ho in, asei ji in, chikiu chi lou ana kiletsah e, ti ho po khu asei jin na. Kei kakiletsah ahipon, 43K subscriber chu tam tho vei tai, amimal cheh a chu koima chu kimel cheh jou lou ahi in na, hia chu nomo phamo chu ina sahpi hih uvin, ti chu avel a hetsahna le temna kahin nei kit ahin, tuni kho a jong chu Saikul a bazar a kaga che le, kei jong, bazar a kaga che in tin le, ka subscriber ho, ka YouTube family ho, hiti dan ahi in kin la kahe poi, ahile, Sir, na kiletsah e, ti khun thu ana sei na, ka kiletsah ahipoi na, sopite ho. Ipi ham, hiche jeh a chu, hettheina dinga chu, hinge regular a comment hin bol ahilou le, ipi ham live, ka live, phatecha join hin bol ho vang chu le, alim amel vang chu kahe pon ahivanga, amin ho hi kamel cheh soh kei tabang ahi tan na. Chang Haokip, itia nahin bol ta? Ti dan chu ipi chu itia kahin bol hitam ti chu khatvei, Chang Haokip, sopi, athu hin hilchen o, Seilen. Bro, kei hi Bangalore a ka um e. O, kipa um e na Bangalore. Gam a pat a boi jong na boi mama ding ahi na. Gampam a um chu jong gampam a kum sot tah lekha na kisim, lekha isim jou a service na kibol kit na. Akiboi mama jeng in, ka kipah lheh jeng e. Boi sasa a jong hi ka live hi nahin vet ding ahi in, sopi Seilen, na chungin jong kipa thu kahin sei e. Seikhohao Chongloi. Hin ha, hena sasa chu, chu me, ipi chu, hena sasa, ipi ham, Comment abol phat teng le khun athu pa hi neokhat na seidam, clear deu hi khun hin sei ji uvin na, sopite ho. Ati lou a le khun tua i sopi pa in ngailutna jal a comment ahin bol chu, hena sasa chu, hena sasa chu hichu me ati ho po chu ipi seidam a koudohna um thei lou hi, ipi chu hena sasa ti ham na chu kihe thei lou hi jeh a chu in jong seidam, comment ahin bol hi reply kibol thei lou ahi na. Luthu, Lubolal, Lubolal, Hengna, Samson. Ka kisil lou di, ka kisil lou di le, ga kingai jeng le pha dia. Nge akhoh poi na sopi na buya jong le akhoh dia poi na. Ni kisil lou phat teng le join nahin bol thei kipa um e na. Boina sasa a live join nahin bol chu ka kipah lheh jeng e na. Superman One, sopi, na sei jouse adih e. Hung machal jing in. Kipa um e na sopi. Ipi ham tile news sei kiti hi hahsa hi, evidence a proof nei lou a thu i sei le hin, konkhat in jong i chunga FIR abol thei, chukit teng le ipi ham, eima chunga jong hi action chu thei ahi jeh chun thil hi adeh sana hi nge midang vang ka he poi, kin midang thu kin ha sei pong ka ting, kei thu bou kisei ing ka ting na, kei vang chu thusoh ka sei phat le proof chet chet na bou thu ka sei ji hin na, kipa um e na sopi ni hin pachat chu. Jang Haokip, kei jong kinepna gam, kei jong kinepna gam Alaska a ka um uve. Kei jong kinepna gam Alaska a ka um uve. Hoilai mun tao sopi chu chu. Ka hethem thei hi be. Hitobang khu chu ka ja kha lou chu. Pasal na hin sei thei da hoilai na khomin chu ipi ham tile ka ja kha lou hin na. Kipa um e hoilai mun a um jong le chun. Pathen in damna na pe jing a, aban teng le, hiche lai mun a um Kuki chate ho jouse Pathen in damna na pe jing tau hen lang, chuteng le sopi Jang Haokip. Chu na umna mun chu phatecha in khat vei detail tah in hin seipeh thei da ham, nomo phamo na sah lou a le. Lokho, Lokho Chal, hi. Hi bro, nilhah pha nang jong. Lungsanglen Touthang, hi bro. Hi, hi, hi bro. Seilen. Sir pa, kei out tang nge bol nom o. Hi nge, kipa um e na sopi, na boi jong le, ana dam sel sel in lang na. Kipa um in boi sasa a live join nan bol chu ka kipah lheh jeng e, Jang Haokip. USA, Jang Haokip, USA le Canada kikah Russia chapa ka he. Hi nge, hi nge, kipa um e na sopi. Gamdang a foreign a na um a, ngailutna jal a ka live join na hin bol le ka kipah lheh jeng e. Gamdang a um ho hi neokhat ching jong na ching uvin them jong. Gamdang a um, foreign a um ho hi ching jong na ching chom chom uvin ban teng le lekha jong na thip dou ka tahsan in na. Min Khongsai, nilhah pha sopi, nge sopi, nilhah pha nang jong. Tuni lha chun nahung join na hin bol gei e, Min. Na boi thim ham? Amasa langa thusoh kasei ho chu nana ja lou diu hi, in jou phat teng le achaina a kahin thah sei kit ding hin na. Ko na ja thei nau chu na, na mite ho. Ko kicheh lou a jong le hin sei uvin lang na. Nampi Media Mangneo live join hin bol a, nam mite hon na jaona group min share nin na bolpeh uvin. Chule subscribe bol nailou hon jong lungset in subscribe hin bolpeh uvin lang. Tulha sung hi 50K hi ka target ahin. YouTube family 50K alhin theina dingin nam mipite hin jong support na hin bol uvin ti chu nam mipite in, nampi media Mangneo keima in temna kahin nei kit e. Chukit teng le tuni lha hi nam mipite henga nidang ka live ken kabol a chu kei joh hin thudoh kanei hin na, tuni lha hi ken nangho koma thudoh kanei ding ahi na. Hia chun live hin join hin bol a, nam mite ho ana kiging uvin lang, kei joh hin nangho koma thudoh kanei ding ahin, a point khatna chu hi a le, point ho hi kan phatecha a kan kijih doh ahi tuni lha hi. Min Khongsai. Min Khongsai kamu mu a. Inge kipa um e na, bro. Nei support phat teng le nei tosot na hi kakipah lheh jeng e. Tuni lha hi point ni, point thum tabang ahin, houlimna hi an, thudoh kanei ding hi nam mipite ho hi na. A point khatna chu hi a le hin, tu le tu a hi, Kukiland gamsunga hi, seidaham, hot topic ti taute, hot news na. A point khatna chu hi a le, Milong ho na, Milong ho hi koi taute. Point khatna chu Milong ho hi ding, a point ni channa kan doh di chu hi a le hin, Thadou lamkai ho, Imphal tolpi aga chiu, amaho chunga Kuki Inpi ho hi in chule adang dang ho in press release ahin bol u, thuphon ahin nei ho hi, nam mipiten ipi ti igel uvam chong hi, ilunggel, nalunggel u nan seidoh u hi na. A point thum channa chu hi a le hin, Kuki chaten ipi ti pan kila le phadem ti hi, tuni lha phatna hi thudoh, houlimna ana nei khom kit u hitin na. Point khatna chu hin seitang kating. Tu le tu a hi eiho Manipur gamsung ti chu Kukiland gamsung a hin aha boi pen le chule nam mipite in ikichat pen u chu hi a le hin, isakho kibahpi Milong ho toh hin ihung kiboi kha doh hi, nasatah a ikichat u, banteng le gal ni nei ding hi koima kinom lou, chuphat teng le koima jong athi nom jong koima ium lou ahi na. Hitabanga chu nam mipite ho in, amaho in akisah dan u le athilbol dan ho hi nam mipite in ipi ti nagel uvam, nalunggel u hin seiuvin lang. Chukit teng le a point ni channa chu hi a le, Thadou lamkai mi 17 lhajing nisim 6 kum 2025 nikho a Imphal tolpi aga kalson u. Hiche thu a hi ipi lunggel nanei uvam? Ipi ham tile, ken ipi jeh a hi thudoh kanei ham tia le hin, nam mipite ho, seidaham, alunggel seinom social media a mi tampi um ahi. Hitia ipi ham free speech ho hi koima YouTubers ho in amo hon be lou ahin na. Ken tu nilhah thusoh kasei jou a hi, phat chomkhat hi nam mipite thudoh kahin nei nom ahi in, a point thum channa chu hi a le hin, Kuki chaten ipi ti pan kila le phadem ti pa hi. Hin seiuvin lang, ihet kham kham in kihoulimna chomcha nanei u hitin, Pauminlen. Pauminlen 123, Mayam. Kuki jong kahi nom tapoi, Thadou jong kahi nom tapoi, Naga jong kabel nom, Naga joh kabel nom tai. Inam u hi ipi iti u hitam? Sopi, mihem khat in ama identity deilou mi chu nang kadem naipoi na. Comment a Kuki jong kahi nom tapon, Thadou jong kahi nom tapoi, Naga joh kabel nom tai, nati ahin na. Hichu dungjuia chu donbutna kahin pe ding nahi na, nom mo na sa hih lang. Nangma in nahin sei dungjuia hi ken donbutna kahin pe ding ahi. Mihem khat ihi le chun, eima identity um ahi. Asei dinga chu, phung suso man hilou na. Haokip nahim, Touthang nahim, Khongsai nahim, ahilou le Simte, Baite, ipi nahi ham na. Nangin hiche na title ti dan chu, nangma in, na phung min pa chu nangin na kisel le chun, nangma na identity chu um talou ahi. Hibanga chu nangin tua Kuki jong kahi nom tapoi, Thadou jong kahi nom tapoi, Naga joh kibel, kabel nom tai nati ahi. Nam ngailutna jal le i nam sung dinmun na vetna, na ponat val behseh jeh a chu, ponatna na nei jeh a chu nangin hitia hi thu na hin sei hin na. Ken jong ka hethem mama in, ipi chu hitale, ana kingaisang behseh hih in lang, Pathen koma hin, i nam sung u dam theina ding le, i nam sung uva nang Kuki, nang Thadou, nang Hmar, nang Simte, nang Paite, nang Zo, tia kibung khanna a um louna ding ahin, taona joh i hin pan lau hite, nam mipite ho. Sopi Paominlen, one, two, three, Mayang, ana lung neo hih in, Pathen in pha asah le, nikho khat phat teng le, i hung kipumkhat dou, lungkhat thakhat na i hung umkhom dou ahi e. Chidang namdang ho i bel uva, chidang namdang ho na bel nom a chu imacha a kanatna um pon tin, nangin hitia thu nan sei, lunggel na hin sei jong chu ke, na nam mite in ka hethem mama e na. Ana lung neo ho, sopi LH Kamboi. Hi, nilhah pha. Hi, nang jong sopi nilhah pha. Kipa umin, fail lou a ka live join na hin bolpi jing kei, chukit teng le support na hin bol jing jong ka he in, na chungin jong kipa thu ka hin sei e, sopi LH Kamboi. Na min hi ga sei le nangin jong na deitah a na kikoi ding hin, LH khu ladoh in lang Kamboi na, ahilou le LH na sut le khun space neo khat ga koi in lang, space koi in lang aban teng le chulai khun full stop ti khun tat le chun na, iti sei da ham, asim neo khat hi nom ding, aban teng le na min pa jong chu agunna khat hung um ding ahi na sopi. Tua nangin LH Kamboi tia space pilou a direct a tia khun na jih khom pa khu asim ahi in, first ni a ka sim ni a chu ha ka sa tho he. Ipi ti sim dam ei vang ol ta kan vetna le hin LH bana chu keima in comma khat ka koipi a, Kamboi ta keima in ka hin kou jin he, sopi nang jong nilhah pha, nomo pha mo sa hin mo, mo a kei chun, na min sut dan chu, ti sanga hoi che le, pha da ham, tia chu keima in neo khat advice kan bol hin na, ti chu le nangma deidan ta, nangma ni kisem hi in, nangma thu he na sopi, na luhang ho. Superman one, kin vang Kuki kahi, ka lung alhai sel e sir pa. Good, kipa um e na. Hiti di chu men. Eima i Kuki hina pa, eima i identity pa hi kithang-atpi ngai hi. Chidang namdang ho khun, i vetna le khun, Vomkei kui u South Africa masang masang lai a chun, leiset chunga hi US te in, ban teng le England ho in so a na man u chu le Negro ho khu ahi. Ahivanga Negro ho khun ipi lunggel anei uvam ti le hin na, amaho khun avom vang uva chu khosa lou ahi, ahinla tu dinmun a hi vannoi leiset a ahoi pen kiti jong le Negro hi kit, ahat pen kiti jong le Negro hi kit ahi na. Amaho khun ahina pau, aban teng le amaho ahina pau khu amaho in akithang-atpi u, aban teng le ipi ham struggle aha bol u hi, hichea chu tu dinmun a vannoi pumpi a hi mi hetthei khat a um in, ahivanga Michael Jackson chun hoi ding adei val ahi. Hoi ding adei val behseh na chu surgery apum cheng kei surgery ana kibol ahi ama hi. Surgery ana kibol a, alup jong le box khat na khu lum. Ama hi kum 100 hing nom ahi. Kum 100 hing nom ahinla kum 50 a thi ahi. Ipi jeh a chu kan sei ham ti le tua i sopi pa in Superman one in kin vang Kuki kahi hi ka lung alhai sel e tia comment ahin bol dia chu, ka pachat dia chu neo khat, ipi ham tulai hi versus hi um thim thim tabang a um hi jeh a chu le na, aumna lou ding a chu eiho, ipi ham ti le WhatsApp dung, Facebook dung a hi fake news aban teng le ipi ham khat le khat kikah a kitommo na thei thu tampi sei jong aum jeh a chu, hichu ho in ana ja kha le neo khat kisem thahna anei uva chu kit teng le, a Kuki hina pau akithangatpi thei dou ham tina chu, khat example kahin pe ahi na. Hinge kipa um e Superman One, Kuki nahi, ana, nakithangatpi chu ken jong Kuki nam a kahung pen hi Pathen kathangvah in, Kuki nam a kahung khanlet jong hi kanam chungin jong kalunglhaisel e kei vang na. Salpa tu le tu dinmun a. Khatvei hin thah comment, comment an thah bol thei kit da, comment tam jep in tin le. Tua ipi ham Thangngam Haokip, sopi Thangngam. Nang message chu kahin sim man, themkhat vang chu kimu thei jep ipi ham tila message hi tam val behseh in tin na. Comment hung tam jep in tin le chia chu kana sim man lou hi in na. Nei na hethem in la hiong le. Akimu thei kham kham in hin sim ing kating. I sopi pau Thangngam Haokip in asei chu le Salpa tu le, tu a dinmun hi ipi ham kimu thei lou ja chu blur thim in tin na Kuki lamkai hija. Koi hi Kuki nam sepai ham. Okay. Nasei chu kahethem tan. Hichu nam thu hi isei phat le hin ahah ji in chule organization thu hi isei phat jong le ahah ji e. Hiche hi ken eiho Kuki society sunga hah kasah pen thusei lala. Hiche hi a chu keima ka news a jong hi nam thu jong ken kaha sei lou aban teng le nam lamkai thu ho jong hi ken kaha sei lou ahi in chule eiho organization tidan chu eiho na thingnoi ho thu ahi in chule volunteer ho thu hi ken jong kaha sei nom lou ahi. Ipi jeh ham tile social media a amaho thu hi ha sei lou a pha kasah hi. Ipi ham ti i melmateu Meitei ho hin, Meitei ho lei lei hitalou Naga ho jong khu mi eiho eimi pau hi atam atam ahitan na. Hia chun nam thu hi kaha sei nom poi sopi. Kamboi Lhouvum. Kuki seh seh jong chu ahi thei poi. Thadou seh seh jong ahi thei poi. Mingol themkhat in hiche kahi nom poi tin ijat sei jong le akikhen thei, ahi poi. Hinge, nasei chu Kamboi adih mama e na. Ipi ham tile, tu le tua, ibui pepen u le, chule nam lamkai hon aha sei thupi pen chu hile. Gal le tol hi inei u ahi. Gal le tol inei sung uva hi, phu le chang a ikikhen lou dou pa hi. Eiho nam lamkai hon atop thupi pen khat ahin tua comment nan bol chu akhoi lheh jeng in na lungkhat thakhat na hi pan ilah khom uva, lungkhat thakhat na hi i um khom uva le hin gal i jo dou ahi. Ahinla nang Thadou, injo ang kasei tan, nang Thadou, nang Paite, nang Kuki, nang Hmar, nang Simte, nang Mizo te i kibung khan phat teng le khun i galmi teuvin hiche kah lah chu chance ahin lah ding ahi. Kipa um e na sopi, comment nan bol chu. Jang Haokip, kipapi na um e, hung machal jing in. Nge kei jong ka kipah in na, ka nam mipi te in support nahin bol na jang uva. Ken jong, ka jo chan a gam le nam a dinga hi pan kahin lah ahi na. Chuteng le tu le tua Nampi Media Mangneo live join hin bol a, i ngailu a ka nam mipi te hon share nahin bolpeh uvin lang, chukit teng le like jong nahin bolpeh uvin, ka channel subscribe bol nailou hon jong subscribe nahin bolpeh ding uvin, nam mipi te henga temna avel a kahin nei kit ahin. Last Diamond, ahipoi. Ahipoi, ahi kit in, chule Thadou nam sung suse ahin, hiche hi chamdei a. Ipi jeh a chu nang message chu nangin, comment nan bol chu lhangphong a kan sim lou ham ti le, seithei aumin, seithei lou aumin na, hiche jeh a chu message hi kahin ikhat lou hi in na sopi. Na thusei chu donbut lang lamkai ho, ban teng le phung lang, against a thusei kahung bah kha ding ahi na, nomo phamo nasa hi in lang. Mihem in i pom pom na a chun, ding u hitin, injo a achunglang comment a isopi pa in ana sei tan, Kuki seh seh jong hithei lou ding, Thadou seh seh jong hithei lou ding, lungkhat thakhat a pankhom angai e ati banga chu, injo a jong avel a kahin sei kit ding ahin, ikibung khan uva le imelmate uvin chance ala ding. Hiche phat teng le chun gal ijo lou diu ahin. Chomkhat inam sung u ana damlou, chomkhat inam sung u, eiho nam sung kikah a kiboina ana um kah chun, hetman lou kah in Makhan a Milong hon phat tip lou blockade eihin bolkhum pai jeng u ni 20 jen. Na, hiche tobang u chu igel a, hiche a kona chu Kuki chate ho jouse in kihilna inei diu. Eiho lungkhat thakhat a ipankhom lou uva le hin, chidang namdang ho hin inoise diu ahi, ti chu nam mipite henga ihetsau hijongle nampi media in thuphon hung kinei kit ahi na. Kamboi, LH Kamboi, Sir pa, nakum ijat tam, chule nakho hoilai ham? Tua, kei kakum hi, tu le tua hi, 29 kalhing jet naipoi. Kakho hi, kei kapenna hi hia le Chassad ahin, ahinla, Saikul a hung khanglen kahin na. Saikul a hung khanglen, Saikul hi kei kakho ahin, hinla phai a kahung khanle. Atam e na, kasei ding ahivanga tu le tua ka present address chu le, Saikul ahi jengin, ahivanga ka parents vang chu hile, Lamka langa Kamdou venga um ahi, kapa in service abol jeh a chu Lamka langa hi um ahin na. Nang la, sopi, LH Kamboi, hoilai mun, nakho hoilai, hoilai gamkai mi nahi ham? Kahin het nom uve. Paumalshon Haokip, Kuki tah chapa. Mi hi kihung to, Kuki tah chapa, mipi hi kilungto na, kilungto na e, lamkai ho kibung khen ji u hi aboi, aboi, hung boi ji ahi e, bro. Lamkai ho chu lamkai ho akibung khan nati hi chu ana. Lamkai ho chu, chilang ho chu hilou vang chun, eiho asei behseh ding jong ahipoi, ipi tile lamkai lang ho thu chu le lamkai lang ho in amaho, amaho sung kikah nam ipi pi na hile, i lamkai ho hi tosot u hite, sopi Paumalsom Haokip, i lamkai ho hi tosot phat phat u hite. Ya, eiho in amaho akibung khat ve ahilou le amaho sung kikah hung kitona umpoi tia lunggel inei jiu hin na, hinla amaho akibung khatna jong imacha aumpon. Mipi joh hi aboi hi. Mipi joh hi lamkai khat in thu ahin sei phat teng le mipi joh hin ijui thei lou, lamkai khat in thu khat bol lou ding khat ahilou a le chepi ding khat tia thuphon ahin nei phat teng le hin, lamkai ho thusei hi ina sah ji lou joh u hin, hiche phat in lamkai ho hi hung lunghang jiu hin na, sopi. Amboi, Lamka a ka um e. Ok, hi nge nge, aphai, aphai. Kei jong kin le dong ka chai phat teng le Lamka ka hung kit ding, ka hung kinungle kit ding ahi na. Mavi, Mavi. Phung le chang seida taute. Hi nge adih e na, sopi, ken phung le chang ahi tia pana hung kana sei hi in. Phung le chang thu ahi ha sei lou ding, ban teng le. Ipi ham lungkhat thakhat na hi pan ila khom dou pa chu thupi pen hin na. Tuin, a point ni, a point thum channa a. Point khat na jong in chai uvin, point ni na jong in chai uvin, tuin point thum channa hi mipi ho kan doh ding ahi. Hitia hi, koimacha YouTubers in adesana news phong ho, journalist ho hin, koimacha hi, thudoh hi anei kahe kha behseh hi na. Hia chu nam mipite hon lunggel seinom, adesana minu mipa te ahin chule youth ho WhatsApp ma thu imo sei sei sang uva hin, hitia live a, hoa hi thu isei le hin, social media thu kisei pa hi min aha mu jo hin, hichea chu youth ho hin, Ipi ti hi inam sung u hi, ipi ti hi tile nati uvam, chuteng le ipi ti kivaipoh le pha nasah uvam ti hi lunggel hin sei uvo. Le khat lunggel kisei khom u hitin, chukit teng le Nampi Media Live join hin bol, tuni lha, lhajing nisim 15, kum 2025, live join hin bol a nam mipi te ho jouse chungin jong Nampi Media in kipa thu kahin sei e. Tua nei tosot jing tabang uva hin, mabana jong Nampi Media hi nahin tosot jing diu kakinem in, chule nahin tosot jing jing uvin ti chu temna kahin nei kit in, ka live join hin bol a ingailu a nam mipi te hon share nahin bolpeh uvin lang, chule like nahin bolpeh cheh ding uvin temna kahin nei kit e. Marvin in asei chu phung le chang seida taute. Ilhom toh toh u, Kuki a lung oi taute. Kuki a lung oi taute, ti chu na sopi. Ai ti a pat a mi jouse hi Kuki a kilung oi hin na. Mo a kala khat le ni, ti sei dam, khat le ni a lung oi lou, khat le ni a um vang a chu a thu chi ding ahi pon. Kuki nampin ihet soh kei diu ahin, achesa lhajing nisim 6, kum 2025 nikho a chun Kuki Inpi hetpina bei, chukit teng le Thadou Inpi hetpina bei a amaho mi 17 ho Lamjathang lamkaina a gakalsong u ahin na. Vaipu Lamjathang ama lamkaina a gakalsong u ahin, hiche a chun amaho thusei vang a chu chilha ding ahipoi. Ana lungneo pou hite, ti chu nam mipi te henga thuphon hung kinei kit ahi na. Jangkhochon Changsan, kipa ume bro, from Nagaland. Kipa ume na sopi. Nagaland langa pat a live nahin pat na chule, ipi ham, nahin support chu kakipah mama jeng e, kei jong. L Thangboi. Hung khangtou peh. Tutan Saikul lang a na um, tuni lha a chu kahet bep ahi, Mangmeo. Ale, live kabol seh le hin, sopi u le nao phabep ho jong hin ihin dong jin na. Hoilai a na um ham, jani lha jong chu kana sei tan, tuni lha jong avel a kin live kabol seh le hin sopi u le nao hon hoilai ho nahi ham, hoilai mun a um nahi ham ti ho jong hi ahin ha sei jiuvin, kin jong ka umna hi kasei kit na. Sopi L Thangboi, nang la nakho hoilai ham o, kahin het thei diu ham? Nge, kipa ume na. Nam mipi ten support nei bol uva, nam mipi ten nei tosot uva le chun, kin jong kajo chan a pan hi kalah jing ding, kajo chan a kin jong nam mipi te a dinga hi inam sung u damtheina ding le inam sung uva kitona, aba lungmong lhamong a nu nao chapang ho achen theina dinga kin jong kajo chan a kin jong pan hi kalah jing ding ahin na. L Thangboi. KPI. Lhangjang, KPI, Saikul. Oh. Lhangjang nati ham, ahilou le Lhangjang KPI Saikul nati chu, KPI toh Saikul kikah a, hiche Sapermeina langa pat a iche phat teng le khun, kijot matna hiche kho um ho khu nati ham, sopi? Bante le thuphon khat kahin nei nom kit in na. Lhungjang, okay, okay, oh, Lhungjang, Lhungjang, oh, hi nge nge, kahe, kahe. Kipa ume na sopi. Thuphon khat kahin nei nom in, Saikul Inpi in, nam mi, adehset a Saikul gamkai sunga um mipite ho dingin thuphon khat ahin nei jin, hetlou a poimo mama jing khat ahin na. Tu ahung lhung ding lhajing nisim 19 a kipat lhajing nisim 22 chan khu Saikul toh Kanggui kijot matna lampi hi aset val jeh ahin semphat ding atin, hiche jeh a chu lhajing nisim 19 a kipat lhajing nisim 22 chan hi gari neo hihen lang, aban teng le private vehicle hihen lang, passenger hijongle any XYZ imacha gari lhai thei lou ding ahi. Ti chu eiho Saikul Kuki Inpi in adehset a Sadar Hills sunga um Kuki nam mipite het dinga thuphon ahin nei ahin, hiche kah lah a chun sopi le nao choh dinga Kangpokpi ga phanom, aban teng le apoimo ho jouse hi hiche nikah chun ga kilah doh cheh u tin, tuni hi 15, nisim 15 hitan, nisim ni thum ham bou phat inei tauvin na. Hiche sunga hin choh ding ding kichoh doh hite, bon hung kipat na le hin koimacha gari jong lhai thei lou ding, aban teng le eiho hi lamkai hon thu khat in sei a le hin, hiche nikho chet chet la khun kin le dong ahilou a le thil tampi hi ibol nom jiuvin na. Lamkai ho thusei hi tosot u hite ti chu tuni lha live join hin bol ho jouse koma temna kahin nei kit, hetsahna thuphon kahin nei kit ahin. Aban teng le najaona group ahin, chukit teng le social media platform chom chom in jong tuni lha Nampi Media live join hin bol a, ingailu a nam mite ho in ale seipeh cheh ding uvin nam mipite henga Nampi Media in thuphon kahin nei e. Mimin Haokip, bro, Dimapur, Nagaland a kona na channel kahin vet jing ji, hung machal jing in kahin support jing e. Hinge kipa um in a sopi, nangin jong support nahin bol jing hin, kin jong nachungin kipa thu kahin sei e na. Assam langa um, ban teng le Nagaland langa um Kuki chate ho, ito na bah na bom o, sopi Mimin, neokhat khulang thu ho jong update neokhat hin bol o. Mavia, Mavia, Mavia. Gam kimu masanga hitabang hi u le. Kilungto dingin kei kei hilou in, kei kei hilou in nang nang ti u le hen. Anom, anom ngai, anom ngai, lungsetna jong atam ngei, kilungtohna jong atam ngei. Ipi naseina ham kihethei hih e, sopi from Aizawl. Eimi pao them be lou dan hi, tua comment hin bolpa isopi pau hin. Ama naseina chu le gamtum kimu nailou a, tua eiho le eiho kikah a, ikilungnop mo, ban teng le ikilung, isei da ham, misunderstanding aum mo thu hi asei hi le kilom in na. Hinge kipa um in a sopi from Aizawl. Lalneo Haokip. Message nan delete in ipi ta. Lalneo Haokip. Thadou mi thum chu iti boi dan u ham? Thadou mi thum tua aboi dan ti chu Karnataka Inpi, Kuki Inpi in lhajing nisim 14 nikho a chun press release khat ahin bol in, hiche press release ahin bolna amaho in aseina chu hi a le, Kuki Inpi Karnataka in jong amaho hetpihna kanei pouve. Imelmateu Meitei narco terrorist ho toh, alamkai ho toh, peace a dinga talks aga nei u. Chule, amaho in table khat na toubom uva akihoulimnau chu keihon hetpihna kanei pouve tia amaho in nam mipite henga thuphon ahin nei. Chule, kisuhthengna ahin nei u ahin, a point ni channa chu ahi kit na le hin. Karnataka sunga um, amaho chang thum hin, akhatna chu hile Mangminlal, ani channa chu hile Mangchungnung, athum channa chu hile Manggou. Amaho thum hin Karnataka sunga boina ahin to ahilou a le, nopni dani hihen lang kipani hijongle, Kuki Inpi Karnataka in achunga boipi kinei lou ding, chule Karnataka sunga um Kuki chate in koimacha in jong aboipi lou ding ahi tia amaho in thuphon ahin nei u ahi na. Sopi, akipat langa chun thu kana sei a chun live chu hin ma join le chun athu pa chu nahet chen ding ahin, live pa chu nahin join nahin ma bol lou jeh a chu athu hi nahet chen lou hi a chu hilchetna kahin pe na ahi na, chuchu ahi na sopi Lalneo. Paomilal Haokip. Sorry. Paomalsom Haokip. Kuki tah chapa. Nommo Kuki tah chapa nommo sahna ding a kasei ahipoi. Lamjathang hi support um jeh in Lamjathang thu hi ha sei dau te na, sopi. Ipi ham tile Lamjathang thu hi kiha sei chana hin sei dam problem hi aum cheh, aum cheh cheh nom in na, hiche jeh chun ipi ham. Inge ama chu a support nom nom in support nan tin, aban teng la support nom nom lou ho in jong support da inte. Alangkhat chu hiche a chun athu hi koi tau tin, aban teng le Inge na, chuchu le, seilou a chu mi Chomkhat ga nga ta diuvin lang chipa hin tong ka ting na. Ale tua hi kicha thei tam sopi. Ka o kicha thei tam hoisel a tua hi. Akicha thei lou vang le hin sei u le chun na. Tua hi kicha thei tam. Hello, hello. Sopi. Tua hi kicha thei le hin sei vo. Akicha thei e tin lang na. Dei chu kicha hi le kilom he na. Check sound. Ingen, tua na ja thei ta vam. Akija te, okay. Injo a chu, chi khat pa hi battery ni kichai dan chu, hichea chu, kana het va lou, hichea chu ka sei sei jeng ji hin, battery hi, ahung kichai kha jong le, che dan, hawi ga kito do tring na sopi te ho. Hoisel a kicha thei ta chu na sopi. Aja thei lou um nalai jong le hin sei kit vo. Ipi ham tile thu phatechan sei phat ding le hin. Chulai a hichi ava lou pa hi, ya het sei da ham, ke thei ji lou hin na. Kipa ume, kipa ume na ja thei u le. Mi min Haokip. Ilanga hin. Idem leu. Khatvei. Tua ka o hoisel a kicheh ta chu na sopite ho. Kicheh lou, ja thei lou um a lou nan sei thei u he. Oh, Mimin Haokip. Hilanga hin kadam nau ve. Tu dinmun a hin imacha boina vang a um poi. Ei pao tho jouse hi Kuki ihi soh ahi jeng uve. Ahinlah Manipur a Kuki chate nahung lolhin diu hi keihon jong kahin kineppi mama jeng uve. Ok, hinge kipa um e na, Pathen lungsetna jal a, Nagaland gam a um Kuki chate ho jong adam jing uve. Aban teng le, tu le tu a, Manipur iti le hin, ti talou ding ahin na. Kukiland idal u hi Assam langa um Kuki chate ho in jong anga jing. Chuteng le, ikineppi mama jing khat u ahi, ti jong chu isopi pau Mimin Haokip in, nam mipite het ding ahin, thuphon ahin na je. Min, Assam langa um Kuki chate ho in jong, tu le tu a Kukiland gamsunga um Kuki chate ho, adehset a, Manipur, Kukiland gamsunga um Kuki chate ho in, tu le tu a separate gamtum kidal hi phatecha a, Pathen phatsah hi a, akimu theina dingin jong khulanga um ho in jong, taonau in, ina geldoh jing uvo, ti chu Nagaland, Dimapur, Assam langa um Kuki chate ho henga, Nampi Media in, eiho Kuki nam adam theina ding le, Pathen lungset ichan thei uva, Pathen hepina ichan theina ding, Pathen hepina ichan uva gamtum tu le tu a eiho in separate idal u hi imu theina ding uvin, Nagaland a um hihen lang, Assam a um Kuki chate ho jouse in, nataonauvin, in kop jing uvin ti chu, nam mipi thalenga Nampi Media in, mun chom a um, Nagaland, Assam, Dimapur a um, Kuki chate ho henga, temna kahin nei ahi e. Lamkai ho in thu press release ahilou le adang dang ho hi ahin phon ji phat teng ule hin mipi ho in jong phatecha hin tosot jiu hite. Tuni lha a Nampi Media live join hin bol jouse, nangho chungin jong kipa thu kahin sei mama jengin, apatna langa jong kana seitan, kei hi tulai hi kaboi ahin, iboina ho hi social media dunga sei thei aumin, seilou thei aumin na. Hia chu konkhat ka subscriber ho, ka YouTube family ho ahin chule, ka nam mipite ho hin Nampi Media Mangneo hin ipi jeh a hi video ahin upload lou tam, ipi jeh a hi jingkal thusoh ho hi ahin seilou hitam ti ahi. Lungdong jong tampi hi ina um mai thei u hi ina, ana lungdong pou hitin, neokhat keima family problem kanei jeh a hi jingkal thusoh ho hi kahin sim ji lou hin, hiche jeh a chu neina hethem uvin, kaboina ho hi hung kichai phat teng le, ken jong jingkal nilhah a thusoh ho hi phatecha update kahin bol jing ding ahi ti chu nam mipite henga hetsahna kahin nei kit ahi e. State dang a kipat jat le nam adam lou le lung ana jing e, kilungtoh taute. Hinge, sopi Mavia, nge sopi Mavia, na thusei chu adih mama jeng in a, inam sung u hi adam lou a le hin, adehset a foreign country a um ho, isopi Kuki chate ho hin, Kol ningli a um Kuki chate ho hi lungmong lhamong a um thei lou ahitai ti jong hi ihesoh kei uvin, hiche jeh a chu eiho Kuki nam sung hi adam theina dinga thupi pen chu ipi ham ti a le, Pathen a ikibulphu masat ngai in, Pathen ihet ngai uve. Hiche phat teng le chun Pathen in na ahin toh phat teng le hin inam sung hung dam thei ding, Kuki chate lungkhat thakhat na pan ihin lah khom thei diu ahi ti chu nam mipite henga hetsahna hung kinei kit ahi e. Kamlun Kuki. Mau Mau Jo ti o amin. Mau Mau Jo ti o amin chu. Heta lou chu la, i nge, i nge le na. Koi ham mo, sopi, Mau Mau, Jo ti o amin chu, nati chu kahe them thei hih beh na. Tu le tua ka live join hin bol a Nampi Media Mangneo live join hin bol a i ngailu nam mipi te ho. Ka live hi share nahin bolpeh uvin lang chule subscribe bol nailou ho in jong subscribe nahin bolpeh uvin. Gamsung thusoh hihen lang adang adang ho thusoh ijakai a kahin update phat ding le ka channel a namu jing thei na diuvin ka channel hi subscribe nahin bolpeh uvo. Moi. Koi ham Moi nati chu sopi kahe them thei hih in. Khatvei nahin sei thei dam. Achaina in, abul langa nilhah thusoh kahin sei a chu nam mipi te ho in angailou tampi jong ana um ding ahin, tu nilhah Nampi Media in lhajing nisim 15 kum 2025 nikho a nilhah thusoh kahin seina a sopi u le naovin angailou ho dingin avel in thuphon hin thah dei kit in kating, achesa lhajing nisim 14 kum 2025 nikho a chun Kuki Inpi Karnataka in jong nam mipi te het dingin press release khat ahin bol in, hiche press release ahin bolna a chun achesa lhajing nisim 6 kum 2025 nikho a Thadou Inpi Mina Gakalsong Thadou lamkai 17 ho lah a chun mi thum hi tu le tu a hi Karnataka muna um ahin, Thadou Inpi ho in hetpina kanei pouvin, ijam tia Karnataka sunga boina ahilou le genthei hahsat atoh a jongle Thadou Inpi in kive lou ding ahi tia thuphon ahin nei ahi e. Paomalson Haokip, Sir Mangneo, Nagaland, Molvom State, boi jep e. Ipi boina um dan ham mo, sopi. Chilanga chu Nagaland, Molvom, chilanga chu. Keiho chilanga, Kukiland a um ho hin kaha het behseh lou hin na. Jou phat teng le athu kihetna le hin, update kan bol ding hin na sopi. Okay, o, nang naseina dan hi na sopi. Mavia Moya akibang e. Okay. Nge nge le na, Moya nan ti tang kate, nge nge kipa um e, kipa um e. Hilchetna chu. Mizo min ho hi asei a, seidam ngai kasa in asei hi neo khat aha deuvin na. Chuteng le, comment hin bol ho in, ipi ham, kei chilai mun a pat a kan bol hi, kati a ka thu a chun kei Nagaland a pat ahilou le Assam a pat, Dimapur a pat, ahilou le tu le tu a ka umna hi Bangalore, Delhi, ahilou le Hyderabad ti ho hin na. Comment hin bol sat sat uvin lang ipi ham tile, i melmate hon jan nilhah hung chu live in tampi hung lut uvin, ipi ham thu tampi ahin sei uvin. Hiche a chu i umnau hi neo khat ga kihe to jap jap le, ti chu deisahna jal a chu kahin sei ahi na. Polning dia um ka ngailut ka nam mipite hon, lhajing nisim 15, kum 2025 a nilhah thusoh, Nampi Media a pat nilhah thusoh hin ngai a, nam mipite ho jouse nabonchauvin mangpha. Nilhah thusoh hin ngai a ka ngailut ka nam mipite ho Pathen in bonchauvin i umpi jing tauhen. Chukit teng le video thah kahin sem kit tokah sen Kukiland gamsunga um hihen lang Polning lia um nam mite ho jouse Pathen in i bonchauvin i umpi jing tauhen. Nabonchauvin mangpha.